Nuair a bhín spádóirí a goil Harúlán muirilech, a tí bhó dheas goil an Victára, lagan siad a go teol. Dígann siad a nuas 3 iad agus ardaí na rís 3 iad i nómós go bhac dara, agus deir siad paidir san nám céna. An fear sa gorach, banan sé dhé chapín agus deir sé paidir, hall mar lánan sé machar in Ilán. Má hagan droch láir a warige, bí nímní ar a man a mína fear nó mac a muich. Galan si toras a dhéna Gilán Victára má chuirinn dían fear nún mac slán a bhaile. Nó galan si go gahan fear héin an toras a hort nó richiúchas a lá. Má bhfuilinn tinnis duine go teban, tá fear nó ben go teach ar a Gilán Victára i gímpíar an níomh ar dhí an duine dhéana slán agus biseach a choréir, agus gealla sé toras a hort lán toras pébí sort aimsir a bheitán. Sa mui sin fá bhí sé duine le toras a hort. Rwyfi seo bhíh go leordaine tíoch go dín Tilán nachta go chéan toras, ach marialar a griniú. Bhíh bí agus ólán, fadó agus milseán. Bhíh gealta bádán agus rástaí cosig na firóga, is fadón lá heirí bhais sin. Tá efran gá léhanna seán, níl mórán a go leán, ach daine a haint ag an efran agus ag cumíneach agus a thugann sa toras. Agus bu páriciú chunach a líam as a galín, cárna, ó thugu seanachas sin de cheanna cilar ná ó cín lechiad blian óhin.